Arlong. Nangli kesung kepho alam chethan tha. Neli kesung kepho helo. Neli hem asor chiklo ejon anlo hem nangchelele. Lasi oso lapen alang no anta chiklo ejon aphi dam-et ta hem nangchelele, lasi nanglitum aphan kerap nangchohang pu. Lasi neli abang ta alangphan pingkha tekang ling amat neli abang ta pu kachongdat ahin nasi do nangkoklo, kave apotlo, kecholongle kejun ave. Kachongdat adim ke konat lo? Kachongdat adim ke dak Kerala, nelitum non dobom ke dak Velicard, robol arok yo. Lahui lo arobol abagan ta. Amat nelitum ta la osomar chan apotlo he, amat chongdat chotulo nangkoklo, kave apotlo amat lasi nanglitum ajat abidi pen sitame neli hem asor aphan nangtheklok pulote mane nangvanpivek tha mate hala nelitum arong, Kandong Rongphar arong, Langkat-om Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong. Constituency? Kopili homosti, nat mane theklok pulote na Kandong Rongphar arong nang apathoni aphansi nanglitum ahin pen nangchoningrilo. Nangli men eh? Neli men ke Mongor Pator pu. Amat neli rong ke Kandong Rongphar arong, Khorsing Rongphar arong si amekar lo neli ke. Nangli hem asor amen eson lo? Neli hem asor amen ke Devika Rongpipi, apo amen ke Bida Rongpi, apei apo arong ke Dokmoka Kehai Teke Rongpi arong. Te non nangli hem osomar tekangkokpo abang ante arta ko-an bak dolo? Ningkan isi si dolang, chu kedam, chuning kedamtang aningkan si amahang theklo. Pining non kedamtang apuja an ningkan isi avelang, arkum rok arta si dolang. Jongsi kejor ahok ahak pulote alanglitum lapen ar